Donc bonjour, نكملوا la deuxième partie تاع chapitre 2 concernant le système de gestion d'une base de données. Donc شفنا في la partie الأولى les différentes instructions en SQL. Donc قلنا ال SQL اللي نخدمو به في l'Access يخدم en monoposte، و la deuxième partie اللي قلنا ال MySQL. MySQL قلنا يخدم sous réseau، donc كاين serveur et plusieurs postes تابعين لل réseau هذاك. Donc هنا نقولوا le système de gestion c'est MySQL. Donc في la partie الاولى قلنا c'est l'SQL ودرنا les différentes instructions. هنا MySQL نخدموه مع le langage PHP. Donc ال PHP نقدروا نكريو به une page web. Donc tant que قلنا réseau، donc عندنا une page web منها تكون محطوطه في ال serveur، و à travers هذاك ال serveur نقدروا نحطوا les données تاعنا. Donc les données يتحطوا à travers les postes، من les postes نلقاهم في ال serveur. Donc درك نشوفوا les notions هذو كل. Si on clique droite sur afficher le code source de la page dans n'importe quelle page web, on trouve des scripts en langage PHP. Donc, اي page web كي نكليكيو à droite، donc راح نلقاو le code PHP. Donc, le PHP est un langage de script qui permet de créer et gérer les pages web. On peut exécuter ces codes pages en PHP sur le serveur. Donc, le PHP يكون في serveur. Donc, le PHP راح يكون في ال serveur. درك من بعد نشوفوا كيفاه الشيء هذا ال code PHP. Si le serveur est local, on tape localhost. Localhost, host هي un réseau local. Donc وش معناتها réseau local؟ Donc مش lié l'internet. Donc localement نكري un serveur و des postes و l'information تبقى تدور لتم. Donc suivi du chemin du programme. Donc كي نديرو le chemin وين نجي حاطين ال programme نقدروا نكزيكوتيو ال programme هذا. Et pour MySQL, c'est un système كيما هضرنا MySQL, un système de gestion de base de données relationnelle, SGBDR, système de gestion base de données relationnelle. Donc كاين deux types، كاين SQL و كاين MySQL. Donc en anglais نقولوا langage structured query langage. Donc la combinaison تاع PHP و MySQL donne des options pour créer un site web. Donc PHP قلنا نكريو به la page web اللي نحطو فيها les données تاعنا، وال MySQL قلنا la base de données، donc فيها les tableaux، فيها les données. Donc une donnée جديده راح تحط à travers PHP وندخلها في la base de données اللي en MySQL. و MySQL donc فيه les langages هذوك اللي شفناهم، les différentes instructions باش facilement ناكسيدي l'information. Donc وش معناتها l'administrateur PHP MyAdmin؟ L'administrateur PHP MyAdmin est, comme leur nom indique, il est basé sur des scripts PHP combinés avec le langage SQL. Donc, نلقى PHP و SQL, donc c'est l'administrateur pour administrer les bases de données dans le module MySQL. كما شفنا قلنا la base de données في MySQL، à travers la page web نقدر نحط les données تاعي. Donc on peut comprendre que les programmes PHP développés sont dans le module PHP MyAdmin. Donc programme PHP في PHP MyAdmin et les bases de données كما هضرنا في MySQL. Donc les bases de données في MySQL و les programmes en PHP كما قلنا راهم في ال PHP، le module PHP MyAdmin. Donc عندنا deux modules. Module phpMyAdmin, module MySQL. Donc logiciel اللي نخدمو به généralement هكا قلنا في l'Access نخدمو monoposte. كاين un logiciel XAMPP يخدم base de données sous réseau, donc اسمو l'XAMPP. Donc l'XAMPP est un groupe de logiciels permettant de créer un serveur. Donc يسمحونا باش يكريو un serveur. Il est gratuit, donc open access, gratuit logiciel هذا. Et permet de vérifier ou d'examiner un travail de communication avec une base de données. Donc, يخدم sous réseau en utilisant un ordinateur et même sans connexion. Donc, un réseau local. Définition Apache. Apache, c'est un module داخل l'XAMPP, logiciel هذا XAMPP. Le serveur Apache est un logiciel qui reçoit les adresses URL. Après, il cherche le programme correspond à cette adresse. Il fait exécuter, puis envoie à la sortie le résultat. Donc, اسمح لي HTTP, donc أي lien sur la méthode de transfert protocole. Donc باش exécuter un programme, donc نكتب HTTP ونكتب le chemin, donc exécuter le programme, puis l'envoie à la sortie. Le résultat de ce programme sur le réseau local ou d'internet, s'il y a des erreurs, il renvoie un message erreur. Donc لكان ال programme اللي مكتوب en PHP غلط ولا يكتب لك خطا، لكان صحيح يكزيكوتيه. Donc logiciel XAMPP اللي نخدمو به la version، كاين plusieurs versions. Parmi les versions اللي موافقين حنا نخدمو بها la version دي 3 1.0.3.1.0. Donc نكليكيو في le raccourci هذا مكتوبه XAMPP Control Panel. Donc باش يتيكزيكوتا يبدا يخدم يتاكتيفا. Donc تخرج لنا طابلو هادي. Donc نشوفوها من les deux modules، كاين اباتش وكاين MySQL. قلنا هنا نحطو ال PHP وهنا la base de données. Donc نشوفو هنا croix rouge، هنا croix rouge. Donc باش ناكتيفيو تولي هنا خضراء. Donc نكليكي هنا start، تولي donc تاكتيفا ال module هذا اللي نخدمو به. انا نحتاج les deux هادو، هادو ما نحتاجهمش، ما نخدموش بهم هادو. Donc نكليكي على هادي تاكتيفا، هادي تولي خضراء. هنا نكليكي على هنا تاكتيفا، هادي تولي خضراء هنا. Donc une fois نكزيكوتي هاي ولات هنا en vert. Donc les deux modules مشاو. Donc انا تبدل تولي stop en cas نحبس. Donc activer l'administration Apache. Donc هنا le lien تاع le réseau local XAMPP. Donc à chaque fois باش نيكزيكوتي un programme نكتب في la page web le lien localhost XAMPP و le lien، ونجي هنا نكتب l'adresse تاعي. Donc localhost XAMPP، نكتب هنا le lien تاع اسم ال programme اللي راح نخدم به. كيما هنا normalement اكزيكوتينا le lien هذا، كي نكليكيو عليه يفتش على ال programme يكزيكوتي. مثلا هو كتب لك bienvenue dans XAMPP pour Windows. Donc كيف نستعملو ال MySQL؟ قلنا MySQL كاين deux modules، MySQL و اباتش. درك نشوفو الساعه MySQL. Donc نكليكيو على هذيك MySQL، donc تمد لك les bases de données كل اللي اكزيستيو. ها هم مثلا base de données hôpital, étudiant, et cetera. ها رمز تاع la base de données، وهادو les différentes bases de données اللي كريناهم. هنا généralement ديما نكتب UTF-8 general C، le code هذا ديما يتكتب هكا، c'est un code هكا نحطوه. Donc باش نكري une base de données، ها نكليكي هنا base de données، وهنا نحط الاسم تاع la base de données اللي راح نكريها. اذا كان déjà عندنا base de données ما كريناها من قبل،. نكليكي على وحده من هادو. Par exemple كون نكتب ندير base de données الاولى، هاي étape 1، نكتب اسم la base de données، مثلا base de données médicale ولا حاجه. هنا interclassement قلنا نكتبو UTF 8 général C، انا كتبتها من قبل، ها ديما هادي. Donc une fois la base de données انا كريناها، مثلا هنا كرينا quatre tables: consultation، médecin، patient. باش نافيشيهم نكليكي afficher، باش نشوفهم هنا نكليكي structure، باش نفتش ال table اللي راح نكليكي عليه نكليكي على اي table هنا. هنايا نقدر شفنا les différentes instructions SQL، نكليكي SQL نكري des tables ولا. Donc هنا structure، recherche، donc suivant واش ندير requête. Donc SQL راح نكليكي هنا نكتب ال programme تاعي. Une fois نخلص باش نكزيكوتي نكليكي هنا لتحت كاين un mot، une fenêtre مكتوبه exécuter، نكليكي عليها. Donc تكزيكوتا ال programme لكان soit يكري لي une table soit ça dépend. كيما هنا هاي select étoile from consultation where، donc هنا يافيشي لي la table consultation where ما درتش une condition. Donc une fois نخلص هاي exécuter، هاي exécuter، هنا كان exécuter راح يافيشي لي la table consultation. Donc par exemple تاني عندنا هنا هاي les différentes tables، عندنا effacer هاي la table مثلا. واش من table هادي؟ Une table فيها numéro patient، nom patient، adresse، frais. هاي la table patient، هنا l'affichage تاعها كي نكليكي afficher على une table مثلا هاي هنا patient، يافيشي les contenus تاعو: num patient، nom patient، هاي 1، 2، فيها deux enregistrements: nom، prénom، adresse و les frais. كي ندير insérer نقدر نزيد نانسيري troisième ligne. Donc insérer, elle nous permet d'insertion des enregistrements. كيما شفنا في l'Access هنا la même chose، نقدروا نديرو des relations entre les tables، قلنا des bases de données relationnelles. Base de données hôpital، هنا نشوفو num patient. مع انا نقول num un، ها num M مع num M، donc نفس هنايا clé primaire وهنا clé étrangère، هنايا primaire وهنايا étrangère، donc كريينا une relation. Donc شفناها من قبل هادي، donc نفس الشيء، c'est une base de données relationnelle اللي كرييناها. Donc شفنا هذيك ال SQL، دركا نوليو البي اش بي. بي اش بي قلنا هو هاو PHP، هذا هو ال PHP. عندي base de données او في MySQL وعندي l'HTML، هنا un client. هنا نكتب مثلا interface، le nom، le prénom، et cetera. Donc منها نقدر ندخل les données تاعي. Donc à travers le script هذا يهز les données ويحطهم في la base de données. Donc واش لازمني؟ La base de données، donc un script PHP، وفي l'HTML هي اللي تكرينا، هي اللي تكري ال formulaire باش نحطو مثلا formulaire en HTML. درك نشوفو شي معناتها HTML و PHP. Le nom، le prénom، date naissance، كدا نحط في un post. Donc une fois نكليكي submit، donc les données اللي تحطو في la page web يروحو يهزهم un programme en PHP. Donc ب la méthode de transfert HTTP يهز les données تاعو ويخبيهم، يحطهم donc في ال serveur. كيما مثلا قال نحطو في les couloirs تاع les étudiants des postes client serveur في الاداره، donc تكون مقفوله ولا كل واحد ي inscrit، يتحطوا في les tables ومن بعد ي transfère la base de données. Donc هنا دخلت la notion تاع HTML و PHP. درك نشوفوا شي تاع HTML و PHP. Donc HTML, un programme HTML هاو هنا ديما يبدا HTML يخلص HTML antislash، ديما programme هكا. كاين head ويخلص head هنا، هاي antislash. Donc هنا le titre تاع la page، titre ديما يجي في ال head. مثلا نكتبو c'est ma première page، donc la fenêtre ولا fenêtre اسمها جوجل، donc تولي يكتب لي جوجل. Body هنا تكتب ال programme اللي base تاع HTML. Donc l'HTML واش كاين les balises. Donc les balises باش نكتب كتيبه، مثلا p يعني un paragraphe، الكتيبه هنا راح ي sauter la ligne. br يعني sauter la ligne، donc يكتب هذه و sauter la ligne. H1 un titre important، H2 titre moins important، كل ما يزيد 2 3 donc ينقص كتيبه صغيره. H6 ال texte نحط له i يعني italique، b bold donc gras، b نحط b ديما نبدا b antislash i italique. Donc هنا شرحناهم الكل، small big. Donc un exemple هاو هنا يبدا ب HTML يخلص HTML antislash head. Donc مثلا le titre la page des électroniciens، ها le titre. هنا في ال body نكتب ال programme تاعي باش هنا juste affichage licence médicale c'est notre choix c'est l'avenir. Donc هنا H1 important، بعد H2 ينقص، هاي الكتيبه affichage. Donc c'est un exemple تاع une page en HTML. Donc نفس الشيء باش ن créer une table، نكتب table نخلص ب table antislash tr اسمها une ligne و les cases entre td. مثلا table tr، donc ال ligne الاولى فيها case 1 case 2 case 1 case 2، خلص tr يعني sauter la ligne، tr الثانيه donc ligne جديده، case 3 case 4 case 3 case 4. Donc يدير une table 2 fois 2. Donc هاي l'exécution تاع ال programme هذا يمد هادي. Donc هنايا avec des lignes de l'épaisseur، هام deux lignes باش يقسم les deux fois deux، نفس الكتيبه نزيدو هنا deux table border 2. Donc هادي l'HTML. Donc ويهمنا تاني ال PHP. PHP بعض les notions تاع ال PHP، يبدا PHP هاك يخلص point d'interrogation، donc point d'interrogation PHP وهاك. وكاين نلقاو زوج هادو، حنا généralement نخدمو بهادي الاولى. Donc un programme PHP يبدا PHP كيما هنا مثلا echo يعني اكتب، echo nous utilisons pour afficher un texte. Donc اكتب l'information médicale. كي ن exécuter هادي هاي instruction PHP، donc echo غير entre PHP، c'est une instruction PHP، donc يكتب l'information médicale. Donc exemple هاي نقدروا نخلطوا ن mélanger يو HTML مع ال PHP. ها instruction donc programme en HTML، HTML تخلص HTML و une instruction PHP اكتب base de données médicale. Donc هاو exemple. Donc من بعد نشوفو هذا نقدروا نخدموه. Donc يبدا HTML خلص HTML head قال titre ma première page. Donc هنا تكتب في le titre ma première page. Donc Une instruction PHP يدير une table كيما قلنا TR و donc TR ligne الاولى هاي blue blank و yellow، blue blank و yellow. La ligne الاولى خلاص en rouge، هاي هنا red alignement. Donc هذه الاولى TD الاولى، ومن بعد هنايا des cases. اخي قلنا TD خلص TD، donc case، case الاولى، وهنا 1 2 3 4، 4 cases، واحد اثنين ثلاثة أربعة. Donc exemple l'exécution تاعها راح يافيشي لنا هكا. Donc شفنا كيف يخدم HTML مع ال PHP. دركا نخدمو ال serveur. Donc تعلمنا كيف نكريو une table، شفنا MySQL كيف يخدم، دركا كيف يخدم ال réseau. Donc باش نكومونيكي avec un réseau ولا serveur لازم نكتب ال host، يعني ال serveur، serveur local، un réseau. انا نقول host هي réseau، un réseau local، localhost. User généralement نكتبو root، password نقدرو ما نحطوش. اسم la base de données اللي راح نخدم معاها، نكومونيكي معاها، اللي فيها les tableaux. مثلا شفنا قبيل MySQL فيها plusieurs bases de données اللي راح نحط فيها les données تاعي. مثلا base hôpital، déjà عندي une base de données اسمها hôpital، bien sûr فيها des tables patient، فيها كل base de données واش فيها. Donc هادو les ثلاثة أربعة: host، user، password و base de données. Donc باش نكونيكتي مع une base de données، donc host، user، password، نكتب MySQL connect مع هادو. باش نسيليكسيوني حاجه، une table ولا، MySQL select database $nmb database. Donc ال database هادي database هي اللي من بعد في نحطو فيها اسم la base de données. Donc automatiquement راح يسيليكتي. درك نشوفو هادو les notions كيف يتحطو. Exemple هنا يقول لك SQL select étoile from patient، هنا يافيشي كل la table patient، résultat MySQL query. Donc هنا exemple كيفاه يخدم une instruction SQL. Donc خبيوها في requête، ومن بعد هادي ال requête كي اكزيكوتي خبيها في résultat. Donc c'est un exemple كيفاه اكزيكوتي. Donc نشوفو un exemple. Donc هادو كل درك نشوفوهم في exemple، مازال نشرحهم مليح كل وحده واش دير، l'interface PHP، كيف نجيبو les données. هم هنا يقول لك MySQL num rows، يمد لكم le nombre de lignes، اسمها اي requête الاخرى قداه تجيب les enregistrements تاع la table. MySQL fetch array retourne une ligne des résultats, un tuple. Donc le nom, le prénom, un seul enregistrement. وهنا il retourne le nombre de lignes. هنا يكالكولي قداه le nombre تاع اللي فيها la table ولا. وهنا يمد les données تاع le tuple. مثلا chaque table فيها les colonnes هذوك les attributs. Donc يمد un enregistrement تاعهم. Donc هنا هاي exemple تاع une requête فيها l'instruction SQL هادي نخبيوها في ال requête، ومن بعد ال requête هادي تخبى في résultat، ومن بعد درك لازم نافيشيو résultat. ال résultat يشوف هذا باش يسجلهم l'espace، قال le nombre de lignes تاع résultat، ومن بعد écho قلنا اكتب nombre d'articles كيما le cas هذا، le nombre d'articles، ويرسم les tables، قال la bordure تاع la table راهي 1. Écho قال في le centre en rouge كتب، قال ما باليش liste des articles، ومن بعد يفتح راح يجيب les données. Donc في 3 cases، donc code، nom، le prix. Donc ويحط لنا les résultats تاعنا. Donc عندنا ثاني قلنا نشوفو. La formulaire HTML. Donc نعاودو نريزوميو كل خدمه. Formulaire HTML, كيما شفنا ال HTML واش تسمح لنا باش نكريو la page HTML اللي منها نحطو le nom, le prénom, et cetera, اي page web اللي نحطو منها les données. مثلا باش تنسكري في الجامعه ولا يقول لك الاسم, اللقب, les coordonnées, l'université, date de naissance. Donc هادو كل les données راح نحطوهم في la page هادي باش من بعد يروحوا لنا la base de données. Donc une page HTML هي اللي تكري لي هذه le nom, le prénom, et cetera. باش هذه واش معناتها page HTML. Donc قادر تكري لنا un formulaire. قلنا ال formulaires sont utilisés dans les sites des postes, des hôpitaux, les universités ou les sites pour inscription en ligne. Donc باش نسكريو en ligne ولا لازمني la page هادي اللي فيها les coordonnées كل. Donc les données sont fournies par un formulaire. Donc نحط les données formulaire. Après, PHP récupère ces données pour les insérer dans une base de données. Donc on va le PHP هز les données يخبيهم في la base de données. Fonctionnement. Un formulaire est constitué de plusieurs champs ou zones pour saisir les données. Chaque champ se caractérise par un code zone. Donc, le programme PHP identifie les données par leur code zone. Et avec des requêtes en SQL, ces données sont insérées dans une table ou une base de données. Donc, كيف الحكاية تمشي؟ كل case في la table عندها un code. Donc ال PHP واش يدير؟ يروح suivant ال code هذاك. Donc suivant le code, le programme PHP identifie les données par leur code zone et avec l'SQL, les données sont insérées dans une table. خاطر le but تاعي c'est d'insérer les données من ال formulaire هذاك HTML. PHP يهز من ال code هذاك ويخبيه في la table. درك نشوفو exemple. هاي هنا ديما نكتب un formulaire. Donc form يعني formulaire نخلص هنا ب form. شوفوا هنا هاي Z code, هذا هو le code تاع les cases mémoire و ZP. هذا code patient, la case تاع ال code patient. اي حاجه تكون في la colonne هذه في l'attribut هذه الكود تاعها هاك. Nom patient ال code تاعها هاك. Prix unitaire ال code تاعو هاك. هنا action insérer هنا او programme ومن بعد programme راح يجي هنا une fois نكزيكوتي هذا يعيط ل un sous-programme اسمه insérer article.php. هذا ال programme يروح les codes هادو يهز les données اللي في ال formulaire هذا ولا هذا programme تاع ال formulaire يهز les données ويحطهم في les tables تاع la base de données. هنايا يقول لك action spécifie où اين نقدروا نبعثوا les données du formulaire lorsque ce dernier est transmis. Pour l'attribut méthode, شوفوا واش كتبنا post. بالك la méthode post واش يقول لك؟ Il y a deux méthodes. كاين get, permet la transmission des données plus facilement, mais elle est pas sécurisée. Donc get مش sécurisé, mais avec la méthode post elle est sécurisée. Donc les données ما يبقاوش لتم واحد اللي يجي مره خلاف في ال formulaire هذا ما يلقاش les données تاع اللي قبلو. C'est de pouvoir cacher les données. Donc si on veut revenir en arrière après la validation de post تقدر تحملي les données تاعي. Donc la méthode d'envoi. كيف نريكوبيري les données؟ كيما شفنا ال programme هذاك insérer اللي عيطنا له هنا هو اللي يهز les données تاعي. هاو ال programme اللي سمينا هنا insérer article.php. Donc programme en PHP يهز من les codes هادو ويخبيهم. Donc هاو هنا. هذا هو ال programme، يبدا PHP ويخلص PHP، خلص هكا قلنا PHP. Donc هاو هنا مع من يكوموندي. Donc وين نجي راح نديو من ال réseau نبعثهم la base hôpital. Donc هام les codes Z code، Z lib، Z PU، نحطهم في C L و P، ومن بعد insert into patient. Patient وين يجي la table patient في la base de données. Donc هادو الثلاثه يروحوا يتخباو في la table patient. ومن بعد نقولوا له هنا ال programme لا كان ça marche اكتب لي insertion réussie، لا كان ما صلحتش، مثلا عندي les colonnes أربعة وأنا بعد ثلاثة ولا حاجة هاك، يكتب لك مثلا erreur. Donc عموما هذا هو، هاو ال programme اليوم بعد نخدموه ان شاء الله. Donc هذا هو ال formulaire. Une fois ال formulaire تبدا HTML HTML، donc la page web اللي نكتبو فيها les données. Donc هادو les instructions باش واحد لازم يكتب le nom، le prénom et cetera، les coordonnées. ومن بعد هنايا هاي مثلا numéro consultation، numéro patient، هادي كل. Donc une fois نيكزيكوتي هذا ال programme هاي تجيني page هكا، numéro de consultation، numéro de patient et cetera. Donc un formulaire فيه les données. كي نخلص ندير ajouter ولا annuler. كي ندير ajouter يجي ال programme اللي كتبتو en PHP، هاو insérer database، هذا هو ال programme. او par défaut ما نيكزيكوتيوش، mais كي تيكزيكوتي هذا، كي ندير ajouter يعيط لهذا، هذا هو اللي يهز les données هادي 1 1 1 la date هادي ويخبيهم في la table patient ولا ça dépend، هنايا consultation، يحطهم في la table consultation. Donc ال PHP يهز les données من formulaire ويخبيهم في la base de données. كيف نفيريفيو؟ هاي هنا هام تخباو. هادي كي كونسلتينا localhost PHP test base hôpital في la base de données، هكا فيريفينا لقيناها les données اللي خبيتهم في ال formulaire 1/1/2014 اللي كتبتهم هنا 1/1/2014، كي درت ajouter تخباو لي في la base de données. ها اني فيريفيتهم هنا بالانترنت، بغينا نقول ب réseau. كي نحب ندخل la base de données نلقى effectivement la table فيها واحد برك، واحد واحد واحد، la table consultation. Donc c'est une façon اللي شفنا كيف نسيري des données à travers un réseau. Donc عكس l'Access ما يخدمش sous réseau. Donc هنايا شويه un peu compliqué par rapport l'Access. شفنا كيف نخدمو بال XAMPP و en même temps خدمنا ب les deux، خدمنا بلا ال MySQL وال PHP ودرنا un formulaire en HTML باش pour insérer les données من un formulaire ولا page web خبيناهم في la base de données. Donc هنا كي تخلصوا درنا لكم واحد les exercices هنا، donc تقدروا تخدموهم وتشوفوا est-ce que فهمتوا ولا لا. Donc هنا كاين des questions تيسيو donc تخدموهم. Donc اي حاجه ان شاء الله. Donc ومن بعد ان شاء الله كي ندخلوا الشيء اللي ما فهمتوش donc نديرو une séance نزيدو نعاودو نهضرو عليها. Donc c'est une occasion الحوايج اللي ما فهمتوهمش donc تقدروا تسقسيوني. D'accord، نقول لكم donc la semaine prochaine ان شاء الله. Donc bonne chance، السلام عليكم.